täna tuleb meile üks väga-väga põnev episood , sest meile tuleb külla seksuoloog . nüüd enne meie tänast vestlust pean ma panema siia ühe suure disclaimer'i . minu vanemad , ema ja isa , minu vanaisa ja kõik minu tuttavad , keda ma praegu välja ei mõtle . palun teil mitte seda episoodi kuulata , mitte isegi sellepärast , et ma hakkaks millestki hullust isiklikust rääkima või et ma räägiksin mingitest asjadest , mis on saladused . aga ma väga tahaks , et see meie tänane episood , mis noh , kui külla tuleb seksoloog , siis ta võid aimata , et jutt tuleb seksist ähm, . ma tahaks , et see oleks selline turvaline ruum , kus mina saan oma mõtteid jagada , kus ma saan teie , minu kuulajate küsimusi küsida Kristina käest . nii et sel põhjusel pean ma ütlema , et kõik , kes tunnevad , et selle teema kohta minu käest kuulmine tundub imelik , siis ära palun seda kogu see seksi teemal vestlemine on siin podcast'is , siis sellest vestlemine on minu jaoks tegelikult täiega eneseületus , sest ma üldiselt räägin sellest teemast tavalises elus väga vabalt , ma olen see vend seltskondades , kes alati toob mingi seksiteema sisse , ma arvan , et see on ka osa minu loomusest lihtsalt üleüldse , ma olen väga vaba seoses selle teemaga ja siis nagu läbi selle meil ka see mõte tuli sellest rääkida ja kui oli aeg päriselt hakata skripti kirjutama ja päriselt kutsuda seksuoloog külla , siis järsku ma olin nagu natuke tardunud ja tundsin , et okei , et see läheb küll nagu natuke selle eneseületuse kategooria alla , aga seetõttu ma olen ikkagi väga-väga elevil ja nagu ma juba ütlesin , tuleb meile külla seksuoloog Kristina Birk-Vellemaa . teda ma nägin laseri saates , mis oli ka üks mu viimastest episoodidest , kus ma oma mõtteid jagasin . ja algselt ma mõtlesin kutsuda teda selle mõttega , et minu meelest see oli hästi selge , et seal saates küsiti temalt küsimusi selle eesmärgiga , et ta natuke nagu vastanduks teistele inimestele , kes seal saates olid . Te kõik teate , kellest ma räägin . ehk nagu alguses mu see mõte temaga vestelda tuli sealt , aga vaadates neid teie küsimusi ja mõeldes selle teema üle , ma sain aru , et tänase saate eesmärk ei ole mingit beefi tugevamaks teha või üldse mingit nagu vastandumise teed minna , vaid pigem rääkida lihtsalt teemast , millest väga palju niisama ei räägita . või kui sellest räägitakse avalikult , siis see on kas sihukese skandaali vormis või ma ei tea , Andrei ja Robin tegid mingi , Epp Kärstiniga tegid mingi episoodi , aga see oli ka natuke sihuke edvistamine minu jaoks natukene . nii et äh, jah , tänase episoodi eesmärk on ka lihtsalt võib-olla nagu alust või, või teadlikku vestlust sel teemal , et mu eesmärk ei ole vastata ära kõik maailma küsimused või käsitleda kõiki teemasid , mis üldse nagu seksuaalteemade valdkonda kuuluvad , vaid ma lähtusin teie saadetud küsimustest ja teemadest , nii et kuulame , mida meile seksuoloog täna rääkima hakkab . no tere tulemast , Kristina , ja suur aitäh sulle , et sa tulid muga sel teemal ja sellisel teemal minu kanalil esmakordselt vestlema . tere , aitäh , et kutsusid ma lasin oma kuulajatele küsimusi sisse saata ja kogu sellel nagu nende küsimuste põhjal ma ka meie tänased teemad kokku panin . mis ma märkasin , kui ma neid küsimusi lugesin , esiteks , neid oli ülipalju ja need olid väga erinevad . ja ma ise mulle kuidagi tundus , sa võid ka mind nüüd parandada , kui ma eksin , aga mulle tundus , et paljudega nende küsimuste puhul võib see vastus olla selline , et , et raske on võib-olla vastata , kui sa ei tea inimest , kui sa ei tea taustalugu , kui sa ei tea täpselt seda olukorda . nii et äh, ma ise proovisin v seda mingid sellised , ma mõtlesin ise selle sõna välja , aga ka katusprobleemid või mingid üldisemad valdkonnad , mis ma ise tundsin , et võib-olla number üks kommunikatsioon iseenda , oma partneri arstide , noh , kellega iganes , kellega sa satud seksist rääkima . number kaks , abi otsimine või nõu saamine , et umbes sellised asjad , et kas sellise asjaga pöörduda kellegi poole , kas ma peaksin ise sellega toime tulema ja number kolm on siis mingid konkreetsemad praktilised küsimused . kas see eeldus , et seksiteemade puhul paljud probleemid taanduvad selleni , kui julged me oleme sel teemal vestlema , kas see eeldus on tõsi sinu kui seksuoloogi arvates ? ma arvan küll , et on tõsi , võib-olla isegi jah eh, , ma ei tea , julged või kui mugav meil on nendel teemadel rääkida või kuidas me arvame , et peaks olema nendel teemadel rääkida . et vahel on ka see pelgus , et kui mul ei ole nagu kohe väga mugav rääkida , et ahah oh, , siis ma ei ole üldse seks positiivne , kuidas ma siis üldse räägin nendest asjadest , ma siis parem üldse ei hakkagi , et jälle mingid oleksid ja , ja peaksid ja , ja sellised normid , ma arvan , et nad takistavad seda suhtlemist ka , jah , võib öelda , et see jääb ka julguse taha , aga ka sellise mugavuse ja mingit , mingite arusaamade taha , et kuidas peaks olema see rääkimine . ja võib-olla ka see , et , et äkki ma ei oska või , või mis sõnu ma kasutan , midagi sageli inimesed küsivad minu käest , et noh , anna mingi konkreetne lain ja mingi konkreetne skript ja see eeldus , ma arvan , et tuleb või see küsimus tuleb sellest , et me kipume arvama , et seks on mingisugune narn ja kusagil seal , seal , seal me läheme sealt kapist läbi ja siis on mingi hoopis teine maailm , hoopis teised tunded . seks on elu osa , seksuaalsus on elu osa , kuigi ta on igaühe jaoks ju seda erineval moel ja me tajume ja tunnetame seksuaalsust erinevalt ja , ja me seksime erinevalt . me teeme igasuguseid asju , inimestena erinevalt ja , ja kui me nagu , mida rohkem me nagu saame aru , et ka seksist rääkimine , seksuaalsusest rääkimine ei ole kuidagi mingi imeasi . et võib-olla seda mugavamalt ja võib-olla ka seda julgemalt me tunneme neid vestluseid alustades , aga see võtab aega , see võtab harjutamist , see võtab ka mingisuguste selliste stereotüüpide skriptide lahti lammutamist , mida ma ka väga jõuliselt oma töös teen , et see ei ole meie süü , et see nii on , et meil ei oleks ka süüa häbitunnet , sellepärast et me võib-olla väga hästi ei oska või me väga mugavalt või julgelt veel ei tunne ennast , see on ka oluline mm . -hmm. rääkides sellest , kui mugavalt keegi ennast sellel noh , seksist rääkimisel või üleüldse oma seksuaalsuses tunneb , siis ma loeksin esimeseks küsimuseks kohe ähm, otse ühe pikema kirja , mis ma sain . kuidas noorena kahekümne ühe aastasena , kellel pole teadmis palju seksuaalkogemusi just , alustada seda nii-öelda seks positiivset teekonda , kuidas avastada enda seksuaalsust ja teadlikku harimist . tunnen ja tean , et selles vallas on suured augud , vanemad pole kunagi mulle midagi rääkinud , sama ka koolis põhimõtteliselt . nii praktilisest poolest kui ka sellest , mis mu peas toimub . kui vahepeal räägin sõbrannadega , siis mingid asjad on ok , aga tihti küsitakse , et miks ma nii palju seksist räägin , kui endal pole kunagi kuttigi olnud . Autsch. Autsch, da ist miks ma nii palju , ma siin hakkan siin lõpust peale , miks ma nii palju seksist räägin , kui endal pole kunagi kuttigi olnud ? selleks , et seksida , ei peagi olema partnerit , okei okay, , ma püüan mitte nagu <laughs> kulme kortsutada , lihtsalt see ongi nii , nii tavaline , et ma pean hakkama nagu sellest küsimusest , et mis see seks üldse on , mida me seksina mõistame , sooloseks on seks , partnerseks on seks , ma ei tea , väga erinevad kogemused , erinevad praktikad on inimeste jaoks seks ja , ja ei ole olemas ka mingis niisugust normi , kui palju seksist rääkida , on okei okay, või kui palju me seda tegema peaksime , jälle mitmekesisus , jälle igaüks on omamoodi . aga kust seda seks-positiivsuse teekonda alustada , ma arvan , et see juba on algus , kui meil on tahe seda teha . võib-olla sihuke hästi lihtne mõte , aga ma arvan küll , et ka mind ennast palju toetanud tegevus või valik või otsus on jälgida inimesi ka sotsiaalmeedias , kes seksuaalpos- või sekspositiivsuse sellist vibe'i kannavad , ka Instas näiteks in , paraku küll jah , enamasti inglisekeelses äh, nii-öelda keeleruumis on neid tegijaid väga palju , päriselt ka , et sealt saab väga-väga head tõenduspõhist äh, toetavad seks-positiivset seksuaalharidust , see , see , et kust alustada , kõigepealt võib-olla see mõistmine ja taipamine , et me oleme kõik erinevad , et mingisugused peaksid või tuleksid või nii peaks olema , et nendest lahti laskmine või kuidagi nendest ülesaamine on üks olulisemaid asju ja ma ütleks , et üks esimesi asju , aga selleks peab meil olema ka seda jälle , jällegi seda ruumi , kus just niimoodi nendest asjadest rääkida , et noh , kui see kui sa nagu räägid ja saad vastuseks , et mis sa räägid seksist nii palju , endal pole kuttigi olnud sa lähed lukku selle peale või sa , või sa tunnedki , et okei okay, , et see ei ole päris nagu see ruum , kus , kus nendest teemadest rääkida , aga kus siis , kus kohas ma siis räägin . ja hakata avastama ähm, . sooloseks on täpselt sama täisväärtuslik kui on partnerseks ähm, . avastada , mis mulle meeldib , kuidas mulle meeldib puudutada ennast , milliseid puudutusi ma naudin , kas ma üldse ühte või teistesse naudin , mänguasjad , libestid , kõik mis kuidagi toetab sellist mõnusat sujuvat kogemust , need on kõik abiks ja just ka sellepärast , et võtta seda pinget maha , et aga mis siis , kui , aga mis siis , kui , aga võib-olla ma sõrmedega ennast rahuldades nagu ei koge sellist kogemust kui vibraatoriga ja vibraatori muudab liiterit tundetuks , laske käia , nautige ja nii edasi ja nii edasi , et samm sammu haaval mm . -hmm ma tuleks korra selle peaksite ja oleksite juurde tagasi , no sa ütlesid , et see on üks kõige olulisemaid ja esimesi asju sellel teekonnal , aga ma ise olen tundnud , et see on paraku ka üks kõige keerulisemaid asju , nendest nii-öelda lahti ütlemine või mitte segada laskmine . meil tuli hästi mitu küsimust ka sellise tooniga , et mis vanuses on okei ok ? alustada , mis vanuses on okei okay, esimest korda seksida . ma võib-olla laiendaks seda küsimust ise ka selleni , et kuidas vabaneda sellest häbist või ärevusest , mis ma kujutan ette , et minu kuulajatel kindlasti on , kui sa tunned , et sa oled juba mingi vanuseni jõudnud , mingi müstilise vanuseni , mis sinu peas on ja sul on tunne , et sa oleks juba pidanud kogema mingeid asju , mida teised inimesed on kogenud mul on küsimus , kuidas vabaneda , lase vaba <laughs> Sam . samm-sammuhaaval ja tasapisi ja jälle võib-olla alustada neid vestluseid ise oma sõpradega , kuigi ma saan aru , et kui sealt tuleb vastus , et come on , aga nagu mis rääkija sina oled , noh , mul ei ole väga-väga head tunnet sealt edasi minna , onju . aga et leida endale see ruum ja see seltskond või need inimesed , seesama , kasvõi üks sõber keegi , kellega saaks arutada , et kuidas mina ennast tunnen , mis kogemused sul on olnud , sul on ka niimoodi olnud , issand , kui naljakas või , või vastupidi , et see pole üldse naljakas , et ma olen kogu aeg arvanud , et nii ongi normaalne . ja et me saaksime kogu aeg nagu küsimusi küsida , et aga miks see nii on , aga kust see tuleb , et mida mina ka oma töös hästi palju teen , koolitaja töös noh , tegelikult ka nõustaja ja coach'i töös , aga koolitaja töös rohkem , sest seal mul ei jää piisavalt aega nagu inimestega koos neid asju tegelikult lahti võtta , et ma esitan hästi palju küsimusi ja need ei ole küsimused , millel peavad olema kohe vastused . aga et , et nad jääksid nagu kuidagi õhku või pähe või , aga et kust ma , millised , kust need sõnumid tulevad ? millised , millised arusaamad mul on näiteks sellest , kuidas on olla jutumärkides tõeline naine , jutumärkides tõeline mees , kes mulle seda rääkinud on , kust ma seda sisendit olen saanud , kuidas ma ennast tunneksin , kui ma nii ei oleks , kuidas ma ennast tunneksin , kui ma noh äh, , võib-olla oleks ja käituks nii , nagu ma sisimas võib-olla mugavamalt tunnen või iseendana rohkem ennast tunnen . ega see ongi teekond ja see ongi , see ongi mingi siuke suur avastamiste jada ja , ja teinekord on seal ka pettumusi , muidugi on , jällegi see on ju elu ja elus on erinevates asjades pettumusi või , või asju , mida me nagu ei oota , nii nagu need on . keegi peab otsa lahti tegema , kusagilt peab otsa lahti tegema , et ja me ju tahame tunda ennast kuidagi õigetena jälle jutumärkides on ju , et ja normaalsetena jutumärkides jälle ja see , mis on õige ja normaalne , noh , meedia hästi palju loob seda äh, , sealhulgas filmid , seriaalid , ka popkultuur , eks ju , ja noh , inimesed meie ümber . ja tegelikult on inimesed seksuaalselt niivõrd mitmekesised , et siin ruumis , kes me koos oleme , keegi meist ei sarnane teisega tegelikult nii nagu üldse igasuguses inimlikus plaanis ja samas me ei kipu rääkima sellest , mis meid justkui eristab teistest , et me, me , me kipume rääkima või jagama neid kogemusi , kus me tunneme nagu teistega seda ühenduslüli . ja , ja siis tundubki , et keegi ei olegi teistsugune . tegelikult oleme me kõik erilised , aga just jah , see julgus , eks ole , rääkida , et aga minule ma ei tahagi seda või ma ei eelistagi seda või , või et mulle seks üldse ei meeldi et see on täiesti okei okay. , et inimesele seks ei meeldi , et ei peagi meeldima või , või et mis see , mis see õige vanus on , millal seksima hakata , no ma saan ka selliseid kirju või pöördumisi , et äh, kaotasin süütuse , okei , see süütuse kaotamine on ka nagu omaette teema , et jälle seks ja , ja keel ja , ja keel ja kultuur ja seks ja kultuur , eks ju , et ei ole olemas sihukest asja nagu süütus ja siis pärast seksimist oled süüdi , on ju . Need on , need tegelikult , need mõjutavad meid rohkem , kui me arvame , et nad meid mõjutavad . aga et jah , niimoodi jutumärgid kaotasin süütuse kahekümne nelja aastaselt , et , et kas ma üldse või kuidas ma nüüd üldse rongile saan . noh , sarnased küsimused . rongi ei ole <laughs> . ja rongi ei tule <laughs> . Pole rongi , kust maha jääda <laughs> . Pole rongi , kust maha jääda ähm, . aga jah , et see , eks see on sihuke huvitav asi , et ühest küljest me nagu ei räägi sellest mitmekesiselt ja , ja nagu sügavalt ja laialt ja positiivselt ja teisest küljest ta on nagu igal pool ma arvan , et ka see , kui me siin täna vestleme ja sina selle ara, ala spetsialistina kinnitad , et see , et see tegelikult on nii palju mitmekesisem maailm kui sulle filmidest või kus iganes mulje jääb või see pilt , mida maalitakse , et see kindlasti juba ka nagu aitab , aitab kaasa sellele , olles ise üks nendest inimestest alati sõpruskondades , kes teeb selle otsa lahti seksist rääkides , siis ma olen ise nii palju näinud ka , et isegi kui mõni inimene esmapilgul nagu ehmub ära või tõmbab lukku , siis tegelikult kõik tahavad sellest rääkida , kui Mugavalt. ma väga ise julgustaks ka seda otsa , otsa lahti tegema , nagu sa ka ütlesid . rääkides otsa lahti tegemisest , siis mida sa saad ise teha , et sinu esimene vahekord teise inimesega oleks võimalikult kerge sulle endale ja nauditav või kuidas ennast selleks häälestada , siis mm ? -hmm. ma arvan , et kõigepealt olekski hea jälle seesama ära leierdatud enese avastamine et noh , ega ka eneserahuldamisest või sooloseksist ei ole väga palju räägitud , ma näiteks ei mäleta üldse , et , et minu sõpruskonnas , kuigi me olime nagu päris rajutäismelised ja rajad noored , et sellest üldse oleks räägitud päriselt ka , et igasugused muud teemad , aga mitte see ehm... aga just , et see sooloseks , see iseendaga nautimine , avastamine , millised puudutused mulle meeldivad ja ei ole vahet , on tegemist mehe ja naise mittepinaarse inimesega . et mis mind nagu häirib , on see , et kuidas ka enese naudingut ja sooloseksi hästi erinevalt on , on nagu kuidagi kujutatud meeste ja naiste puhul , kui soopinaarselt rääkida . et naised on sensuaalsed ja võta ja avasta ja silita ennast ja ma ei tea , noh , enne muidugi ei raseeri jalad selja , et oleks what not ja siis on noh , mehed , kellest nagu üldse eriti justkui ei räägita või siis ongi see , et porr ette , peenis pihku ja läheb . et juba see , et me räägiksime sellest kuidagi nagu sooneutraalselt , eks ju , et vahet ei ole , millise soo identiteediga või millisest soost inimene sa oled , et see eneseavastamine aja , ajavõtt . Mine, sensuaalsus või siis mittesensuaalsus , ükskõik kuidas sulle meeldib , et see on oluline , see on okei okay. . ja , ja siis on mul võib-olla ka julgem partnerile väljendada , kuigi jah , see julgus partneriga jagada , see vajab ka harjutamist , et ta ei tule nagu niisama ja , ja tühjast kohast ja samas äh, kommunikatsioon , kui me juba siit nagu enese tundma õppimisest edasi liigume , kuigi me õpime ennast tundma ka , ka nendes samades partner suhetes , et see ei ole see , et ma nüüd äh, olen üksinda sooloseksiga tegelenud ja nüüd ma tunnen ennast täielikult ja me õpime ennast tundma äh, esimese , teise , kümnenda , tuhandenda partnerseksi jooksul , eks ju , et see , et see ei ole mingisugune nagu valmis asi , see ongi protsess ja muutub nii nagu elu ikka , meie kehad muutuvad ja ja soovid muutuvad ja naudingud muutuvad ja tajud muutuvad . aga et ähm, me saaksime partneriga või partneritega ka omavahel jagada , see mulle meeldis , see mulle ei meeldinud , mulle meeldiks proovida seda . see on üks asi . aga enne veel , kui me räägime sellest , et mulle meeldiks proovida seda teist ja kolmandat , on nõusolek , et ilma ja üldse , kui ma oma töös räägin seksist , siis ma , siis mina pean silmas konsent- seks ehk siis see on vabatahtlik , vastastikusel nõusolekul toimuv seksuaalne vahekord või seksuaalsed tegevused , kõik , mis jääb konsentist väljapoole , seda käsitlen mina vägivallana , et kui ma siin räägin seksist , siis ma pean konsenti elementaarseks või siis nõusolekut elementaarseks . et , et kõigepealt on meil see nõusolek ja , ja nõusolekut me saame teada küsides , eks ju ja vastavalt sellele , kuidas inimene on võimeline suhtlema , siis ta saab seda väljendada , noh , igaüks ei suuda seda rääkides väljendada , et siis on vaja leida need viisid , kuidas seda teha . aga jah , ka see , et , et mida ma tahaksin proovida , tavaliselt on alustatud sellest ja kui ma mõtlen nagu seksuaalhariduse peale ja mõtlen ka selle peale , noh , ma olen üle , ma olen küll kahekümne , vahet ei ole . väga , väga , väga kaua valdkonnas olnud ja hästi kaua on olnud selline , et , et millal on õige aeg ja vastused on olnud need , et siis kui sa ise oled valmis ja kui sa oled vastutustundlik ja vastutustundlik tähendab seda , et kondoomi ja rasestumisvastased vahendid , eks ju , et see on nii lihtsustatud , tegelikult on see ka nagu niivõrd mitmekesine . aga jah , tõesti , et sul oleksid ka teadmised sellest , kuidas soovimatust rasedusest hoiduda , juhul kui seksuaalvahekord on inimesega või, või , või kui seksuaalvahekorraga võib kaasneda ka rasedus aga siin tähendab see ka seda , kui me oleme käsitlenud kogu aeg esimest vahekorda sellise rasestumise ohu kontekstis ka siis hallo , kui omavahel seksivad inimesed , kes ei ole nagu nii-öelda bioloogiliselt või sünniga määratud vastassoost et kuhu nemad siis mahuvad , et kõik need arutelud tegelikult jätavad väga palju või on ka väga palju mitmekesisust välja jätnud . ja kui me ütleme ka seda , et , et valmisolek ja et see peaks iseendast tingimata kaasama ka rasestamisvastaste vahendite kasutamist , siis me peaksime siin täpsustama , et juhul kui , kui see partner või , või kui sinu suhe ja seksuaalsuhe võib kaasa tuua raseduse mm . -hmm aga et me ei eeldaks , et see vaikimisi nii on . et see on tegelikult ka jälle seksuaalhariduses probleem , aga jah , enda tundmaõppimine , arusaamine , et see on protsess , uudishimu , vabatahtlik nõusolek , kommunikatsioon partneriga või partneritega . see on huvitav , et vahel selle sooloseksi ümber on justkui rohkem sellist tabutunnet kui partneriga seksi vahel , et sellest , kui sa , ma ei tea , oledki noh , kasutada seda väljendit oma süütuse kaotanud , siis sellest nagu on väga okei okay rääkida ja , ja ma isegi nagu alles kahekümne aastane inimestega vesteldes tunnen , et kui sa puudutad seda maad , mis räägib sooloseksist , siis see on nagu midagi täiesti erinevat . kas see suhetes on see ütlus , et et kui sa tahad olla suhtes õnnelik , siis sa pead kõigepealt tundma iseennast , kas see , kehtib ka seksi tasandil . ohhohhoo , noh . <laughs> ma ütleks küll ka seda , et suhtes saab õnnelik olla ka nii , kui vahetevahel iseendaga ollakse pahuks , siis et see on ka täiega okei okay. okay. . Ka... natuke klišee ütlus, teie ütlus et... ja natukene nagu ka selline lõputu enesearmastus , et me oleme mingisuguses nimbuses , päevad otsa , mingi halo on ümber , ilge enesearmastus käib , mul võib olla endaga ka väga paha suhe mingil hetkel , mis ei tähenda seda , et ma olen mingi ilgelt katkine inimene , eks ju . aga elus ongi erinevad hetked ja , ja kui ja samas , kui ma ei suuda mingil perioodil ise endaga olla heas suhtes , see ei tähenda seda , et mul ei võiks üldse olla head suhet või armastavat suhet või et , et kui sa iseennast ei armasta , sa ei suuda ka teisi armastada , see on kõik nii mitmekihiline jälle . et jälle , mida vähem puuremüüre peaksid ja , ja tulekseid , et seda parem , aga um, . noh , ma arvan , et enesetundma õppimine vähemalt valmis oleks selleks ja uudishimu selleks , ta võiks olla küll heaks , noh heaks jah , ütleme siis tingimisi selliseks heaks eelduseks ka uudishimule partnerseks siis , ka , ka avastamisele ja avastusele partnerseks siis samas on mul inimesi , kes ütleb mulje , kui ma ütlen inimesi , siis ma mõtlen kliente või siis neid , kes lihtsalt kirjutavad instasse , on ka inimesi , kes ütlevad , et ma üldse ei taha sooloseksi , ma ei , noh , mulle ei meeldi see , ma ei naudi , aga partnerseks on täiega nagu hea ja lahe ja ma naudin seda . jumala fine , ei ole probleemi . ei ole probleemi , niikaua kui meile päriselt meeldib see , mida me teeme või et meil on uudishimu . ja noh , kui meile ei , ei meeldi , siis on okei okay ka seda avastada , et mulle näiteks ei meeldi mm . -hmm rääkides consent'ist ehk eesti keeles siis nõusolekust , siis ma ise tundsin , et see on ka tihti asi , mida võetakse liiga iseenesestmõistetavalt , et nagu sa ka ütlesid , et see noh , et sa saad teada , kui sa küsid , onju . ma korra arutaks sedasamast asja mõlemast perspektiivist ehk kõigepealt , kui sina oled see inimene , kes ise on kindel , et sa tahad vahekord astuda , sulle tundub , et kas su partner on nõus , noh , eeldusel , et see on näiteks on tegu täie mingi esimeste kordade või päris esimese korraga , siis kuidas seda päriselt ka tema käest küsida , kui sa oled see inimene , kes kuidagi ei suuda seda sõnadesse panna , kui ometi sa tead , et see on oluline . sa ei saagi seda teistmoodi küsida sa peadki selle sõnadesse panema . lihtsalt välja sülitada . just . ja , ja, et... ja, ja ega, ega , ega, ega, ega sa ei saagi teistmoodi teada seda päriselt e, , et sa mõtled , et mm, ta kehakeeli on selline , kust sa tead ? just . kust sa tead , et sa ei tea seda ja , ja ega nõusolek ei tapa mingit , ma ei tea , sensuaalsust . Ja, või... et... ja et nõusolek tapab erootikat , no kus ta siis tapab , okei , mulle ei , ütleme niimoodi , et mulle ei sümpatiseeri see selline uh, diskursus , et consent is sexy , consent is mandatory uh, , see peab olema , et sa ei , sa võid sinna see , see kogemus võib olla seksikas , ma kohe selle juurde ka jõuan , aga et me ei paneks rõhku või , või seda fookust sellele , et , et , et me alustame jutust , et aga konsent on ju seksikas . konsent on vältimatu , see on vältimatu . ja ma ei tea , ma lihtsalt mõtlen nagu isiklikust perspektiivist , et kuidas siis ei ole seksikas see , kui keegi äh, , noh , ütleme , kes on mulle ka atraktiivne äh, , ütleb , et äh, ma tunnen sinu , ma tunnen su suhtes nii tugevat külgetõmmet noh , okei okay, , ma ei pea seda ütlema , onju , mis iganes lause see seal on . kas sa tahaksid minuga seksida ? kas me võiksime seksida ? okei okay, , ma vaatan sulle nüüd otsa <laughs> , ma näen , et sa naerad . ma ei taha , aitäh <laughs> . aga et, kuidas see , kui , kui mul on külgetõmme mõne inimese suhtes või kui mul on huvi või uudishimu näiteks seda temaga kogeda , see on täiega hot , ei ole või ? keegi ütleb mulle ka näiteks sedasama noh , oletame , et mina ei ütle , tema ütleb . jumal hot on mm . -hmm. ja jälle , seks ei ole mingi hull müstiline asi , et me muudest asjadest nagu mõtleme , et ma ei tea , Maria , kas sa tahaksid praekartulit või praemuna , noh , ma , ma küsin su käest seda , ma ei lajata sulle lauale neid mune või , või kartuleid ja ei eelda , et davai , nüüd nagu hakka sööma või siis okei okay, , ma ei , ma ei pea olema mingi pahurda vaitaja <laughs> , aga et näed , Maria , ma tõin sulle mune ja sul nagu ma ei taha mune , et mis see küsinud mu käest , mida ma süüa tahan või kas ma süüa tahan , et noh, me ju ei, ei eelda seda , miks me seksi puhul seda eeldame . aga jah , et see kuidagi , et kuhu kaob müstika , kuhu kaob salapära , ma ei tea , mida positiivset on sellises salapäras ja müstikas , mis inimestele haiget teeb eh? . ma arvan , et ei ole , jälle see on see mõttemustrite muutmise küsimus mm . -hmm. ja see ei tule üleöö ja seda sa ei saa mingi tabletiga teha <laughs> rääkides sellest consent'is seksi teemast , siis mulle endale on noh , ma olen üritanud hästi omaks võtta just sedasama loogikat , et et kogu see protsess no, , noh paari seksi protsessis alates sellest , kui noh , ma räägin , eelmäng võib sul , ma ei tea , eelmisel hommikul ka alati onju , aga kogu see protsess ei ole , mul on tunne , et sellest on nii äh, ja minu enda peas samamoodi väär arusaam , et milline see peaks olema , et see peaks olema ultrasujuv , mitte ühtegi sõna , kõik läheb järsku , te saate , võib-olla te olete üksteist mingi kaks korda enne näinud ja siis te järsku saate aru üksteisest , et mis meeldib , mis ei meeldi . et ma olen ise üritanud ennast häälestada just ka sellel asjal , et , et see , ka see nõusole Küsida, edas, kui sa nüüd aga oled see teine pool selles olukorras , sinu käest ei küsita ja võib-olla sa ka tunned , et , et okei okay, , ma ei ole selleks valmis , no võib-olla on nagu tore inimene küll , aga ma isegi ei tahtnud nii kaugele minna või see ei ole nagu , et pole nagu päris see tunne . ja sul on nagu ülimalt raske seda ei'd lihtsalt sinna välja lajatada , siis mida , mida , mida sa selles olukorras teed , ma isegi ei tea tegelikult , kas nii võib küsida , aga ka, või noh , et kas nii saab küsida , aga ma kujutan ette , et see on olukord , milles paljud in no küsida saab kõike . kui sinu käest isegi ei küsita , siis jah , esmane rõhk on sellel , et inimene peab küsima . see tähendab seda , et see ei ole , see ei ole kuidagi sinu vastutus või sinu süü , sinu taak , et sinu käest ei küsitud ja vahel me kiilumegi kinni . Öelda ei on täiega , isegi mitte täiega okei okay. , öelda ei on sinu õigus igas hetkes ja samas jällegi , vahel me kiilume kinni , inimeste psüühika reageerib väga erinevalt , seal ei ole mustvalgeid , üheseid ja ainsaid teid viisi , lahendusi . et ma alustaksin ikkagi sellest , et sinu käest peab küsima , peab . ja , ja vastutus on nendel inimestel , kes ei küsi . ja , ja mul on õigus igal hetkel , ka siis , kui ma näiteks olen suudelnud partneriga ja ei soovi edasi minna , see on täiega okei , et ma ei soovi edasi minna , sest konsent või nõusolek , see teadlik , vabatahtlik nõusolek , ta on nii-öelda pidevalt , kuidas ma ütlen , üle kinnitatav ja see võib ka tunduda , et issand jumal , et mis see nüüd on nagu , <laughs> jah <laughs> ja, tšik , tšikid <laughs> , tšikid neid bokse seal , aga see , et ma suudlen kellegagi , ei tähenda seda , et ma tahan , ma tahan riided seljast ära võtta , ma ei tea , alasti kusagile minna , ma tahan seksida ja see , et ma ütlen , et ma tahan seksida , kusjuures ei tähenda alati seda , et mõlemad partnerid või kõik partnerid peavad silmas penetratiivset seksi . see on ka kuidagi nagu vaikimise eeldus jälle nii-öelda soobinaarselt rääkides ja hetero , ühesõnaga igavalt rääkides <laughs> . et , et see ei tähenda ka alati ühte ja sama asja inimestele , sellepärast ongi see kommunikatsioon mega oluline . ja , ja seda on vaja õppida ja vahel on ka kusjuures see võib olla heaks nii-öelda mingisuguseks mugavama pinnase leidmiseks , et võib-olla me chat ime natukene enne , aga see ei tähenda seda , et me oleme chat inud no, , me oleme no, sõnumeid saatnud , et nüüd siis , siis, siis äh, äh, ei vajagi see asi üle rääkimist , aga et äkki me saame nagu mingisuguse , mitte common ground , aga et noh , me oleme seda teemat siis juba natukene puudutanud mm , -hmm. aga see täiesti oleneb , kuidas kellelegi sobib ja mõnel inimesel ongi sõnu verbaliseerida äh, , välja , välja öelda , ilma , et tal oleks mingi erivajadus , tal võibki olla raske , tal võib olla ärevus selles hetkes mm. , aga siis tuleb leida see koos see viis , kuidas me teame , kuidas me aru saame ja alati on vaja nii-öelda oh, , mis see eestikeelne väljend on jälle , check in või ühesõnaga , et , et sa , et sa . üle kinnitada või, või? ? üle kinnitad või küsid , kuidas su partner ennast tunneb , kas see on okei ? et olete samal lainel on ju . kas see on mugav , kas see sobib ? mul on tunnet vahel ka selle ei ütlemisega , eriti kui sina oled või noh , võib-olla kui sinu peas tundub , et see teine inimene on nagu jube palju rohkem kogenud või sina oled esimest korda sellises olukorras , siis see ka ei ütlemine võib su peas tunduda selline asi , et , et appi , et ma nüüd olen see , kes ei ütles või no jälle mingid sellised mõttemustrid , mis , mis on tekkinud ja , ja minu meelest või noh mul on alati nagu selliseid olukordi hästi kurb kuulda , sest minu meelest see ei ütle , meil ei pea üldse mingi siukene mõte , et ei , ma nüüd täna ei ole nõus , et äkki ma homme olen nõus , vaid see on vastupidi , see õigus otsustada selle üle , et mida mina omale lähedale lasen ja milliseid kogemusi mina tahan üldse kogeda , et just ka selle narratiivi muutmine , et see ei ole mingi selline , et et ei , ma ikka ei ole veel valmis ja et ma pean ikka mõtlema selle üle , noh , mõni peabki mõtlema , et igatepidi ühesõnaga on , on okei okay. ja , ja mulle meeldis ka see mõte , leida see common ground ja seda vaadata nii-öelda ühtse sellise uue kogemusena , mitte et siinpool olen mina , siinpool oled sina ja kus me nüüd seal keskpõrandal kokku saame , rääkides sellest tiimi mentaliteedist , siis , siis kuidas nüüd püsisuhtes olles julgustada iseennast ja oma partnerite asjadest rohkem päriselt rääkima , sest mul on tunne , et see on asi noh , mis kirjadest väljendus , see on probleem , mis mul endal on olnud minu õpetajad-tuttavatel , et meil on siin ka konkreetseid küsimusi , aga , aga võib-olla see üldisem mure on just see , et kuidas ma ei tea , näiteks ka lülitud ümber sinna , et oleks harjumuspärane omavahel rääkida , vahel ka juhtub nii , et algusest peale kõik läheb kuidagi , kõik on iseenesestmõistetav ja siis üks hetk saad aru , et sa ei olegi öelnud , mis sulle tegelikult meeldib , et ei ole omavahel rääkinud sellest , kuidas sellist harjumust luua , seda üldse normaalsemaks rääkimise küsimus või rääkimise teema on ka jälle sage teema , millega ma noh nõust coach'ina nagu eriti äh, kokku puutun , et kuidas rääkida . ma ütleks , et üks selline lihtne , lihtsalt ei ole see midagi , aga äh, üks selline tuummõte , mida ma ka nagu ko, kogu aeg mulle tundub , et korrutan , on see , et kui te suudate omavahel rääkida muudest teemadest , austavalt , aktsepteerivalt , hoolivalt , siis te suudate seda teha ka seksiteemadel . et see on nagu lihtsalt , et , et selline mõte aitab natukene sellist kas survet või sellist ärevust võib-olla maha võtta , et vot sellel teemal , et kuidas , mida , mida ma , kuidas , kuidas ma räägin , et ma partnerit ei solvaks näiteks , et kõik needsamad põhimõtted , see mina sõnumid ja , ja , ja kõigepealt võib-olla ka see , et noh , sageli ta kipub vist niimoodi olema , et rääkimise vajadus tekib siis , kui on mingi probleem jah ja, , mitte alati , aga sageli . ja kuidas ma seda probleemi siis sõnastan niimoodi , et ma partnerile haiget ei tee , et ma teda ei solva . jälle kõik needsamad põhimõtted , mis muude teemade juures , et kui mulle ei meeldi need sinu praemunad , siis ähm, kuidas ma ütlen oma partnerile näiteks , et ma sooviksin hoopis putru , mine te ise süüa muidugi , ma ütleks selle peale <laughs> , aga , aga anyways <laughs> et me jah , kõigepealt nagu nii-öelda demüstifitseeriks selle seksist rääkimise ja , ja kui meil on tekkinud mingisugused probleemid , siis võib-olla toetab ka see mõte , et me ju tahame sellest rääkida , sellepärast me hoolime oma suhtest . me hoolime oma partnerist , me tahame , et see suhe oleks hea ja toetav ja sellepärast me räägime nendest teemadest . et oluline on see , et me ei kritiseeriks oma partnerit , et see ei oleks nagu otsene kriitika , et sa teed midagi nõmedasti , halvasti , mulle ei meeldi see , vaid mõtleme , kuidas me seda nagu teeme , et me alustame pigem sellest , mis meile meeldib ja , ja siis toome juurde teemad , mida võiks muuta või , või mida tahaks veel kogeda . et noh , neid , neid vestluseid on niikuinii nii vaja pidada ja nad saavad harjumuseks siis , kui me hakkame ennast harjutama ja ühesõnaga , mida ma tahtsin öelda , on see , et mida teadus ka näitab , et need suhted , kus inimesed , seksuaalsuhted või noh , lähisuhted , kus on ka seksuaalsuhe oluline , kus inimesed usuvad sellesse , et me oleme või et inimesed peaksid olema nii-öelda seks , seksuaalselt klappivad või kokku loodud . võrreldes siis nende inimestega , kes usuvad pigem sellesse , et seksuaalne kokkukasvamine ja koos õppimine on see , mis nagu loob selle , selle meie , siis juhul , kui suhtes tekivad mingisugused eriarvamused või erinevused seksuaalsuse pinnal , väga sageli ka iha teemadel . Need suhted , kus usutakse , et me oleme seksuaalselt kokku loodud , seal võib seda rahulolematust palju rohkem tekkida ja rahulolematust suhtega tervikuna ja , ja seksuaalsusega , kui nendes suhetes , või õigemini see rahulolematus võib püsima jääda rohkem kui nendes suhetes , kus usutakse , et see on meie kooskasvamise teekond . et me ei ole , me ei ole valmis , me ei ole loodud konkreetse mingisuguse pagasiga , et nii , kui sa oled nüüd kakskümmend viis , siis avaneb järgmine mingisugune , ma ei tea , kood sinu sees ja kui sa oled kolmkümmend , siis avaneb mingi järgmine kood , noh , et , et ei ole päris niimoodi need asjad , et me harjutaksime , me saaksime aru , et see on oluline , sest me peame suhet oluliseks , üksteist oluliseks . et me teeksime või peaksime neid vestluseid siis , kui meil on mugav ja hea olla . et kui on , kui ma olen hangry siis nagu ära hakka , mina ise tean seda , et kui ma olen , noh , et siis ma võin , siis ma võin öelda päriselt ka asju , mida ma nagu nii-öelda äh, jah , tavaliselt või niimoodi rahulikult ei mõtle ja see ei ole see , et mm, su alateadvus toobki need asjad esile , järelikult nii on , ah , bullshit . Anyways , et äh, jah , et me harjutaksime , et me tunneksime ennast hästi , võtaksime aega et ei ole võib-olla hea algatada neid vestluseid siis , kui me oleme , ma ei tea , teel tööle või kusagile , kuhu on kiire või et me hakkame viie minuti pärast välja minema ah, , räägiks selle asjaga läbi mm, . ei ole hea mõte , et võtame aega ja , ja et me samas , no enamasti on ju niimoodi , et algatab neid vestluseid üks partner no, sageli , vahel võib see olla ka nii , et ahah , kuule , ja ma tahtsin ka rääkida mm . -hmm. Uh, aga kui mina näiteks selle vestluse algatan , ma mõtlen , et hmm, kuule , ma lähen räägin oma partneriga , tegelikult , et see nagu kipit- , kipitab või , või pakitseb minu sees , et ma nüüd tahaks rääkida , aga võib-olla tema jaoks ei ole praegu üldse sobiv aeg ja see ei tähenda seda , et ta mitte kunagi ei taha rääkida , vaid et te lepiksite omavahel kokku siis , millal on see aeg , et millal me saame aja võtta ja , ja nendel teemadel äh, siis rääkida mm . -hmm. meil on siin veel üks selline natukene pikem ja spetsiifilisem kiri kõlab nii , armastan oma kuti , temaga on mugav ja turvaline , julgen temaga vabalt ka seksist rääkida , aga mind ennast nii häirib , et mul ei lähe tihti loomulikult piisavalt märjaks ja siis on valus seksida , mulle ei meeldi seksides libestit kasutada , sest tekitab sest see tekitab mentaalselt antud vahekorra suhtes fake tunde , nagu ma ei peaks seda tegema , kui loomulikult märjaks ei lähe . olen ka märganud , et ma ei oska või ei suuda enda peast välja tulla , ehk mõtlen igapäevaelu mõtteid kui , kuid samal ajal üritab mind käima tõmmata . kuidas antud probleemi olukorra suhtes ennast aidata , sest mulle tegelikult väga meeldib seksida hmm. . see lõpp oli nii nunnu seal , ma kujutan ette , et tegelikult see olukord ähm, kas just täpselt nii , aga sarnaselt on nagu väga paljudele noortele inimestele tuttav ? ja , ja mitte ainult noortele , ka keskealistele , vanemaealistele , ühesõnaga , see on väga tuttav olukord um, . siin on päris mitu asja , mida ma tahaks adresseerida . esiteks see , see tunne , et mul on fake tunne , kui ma ei lähe naturaalselt märjaks ja ma peaksin kasutama libestit . Need on oleksid ja poleksid . Need on skriptid . Um, on , on olemas ka selline nähtus nagu erutuse ebakõla või arousal non concordance on ta siis inglise keeles um, , mis tähendab seda , et minu vaimne erutus ja minu keha reaktsioon ei pruugi olla kooskõlas . see võib olla niipidi , et ma väga tahan seksida , ma , ma , ma olen valmis , aga mul ei teki reaktsiooni või mu tupp ei märgu või siis mul tekib reaktsioon ja mul märgub tupp mingis olukorras , kus ma tegelikult üldse seksida ei taha , ehk siis reageerib ainult minu , minu füüsis või minu keha , aga ma vaimselt ei taha seda ja , ja see on olukord , mida võib näiteks seksuaalvägivalla juhtumite puhul äh, . olla või toimida , kuigi ma ei tahaks öelda nende kohta juhtumit , sest see on midagi , mida keegi teeb , tehtu , see ei juhtu , seda tehakse ähm, . kasutada libestit ei ole fake kasutada libestit on täiega okei okay. ja seda ka juhul , kui mul ei ole mingisuguseid muresid või probleeme märgumisega , sest ta muudab selle kogemuse kuidagi äh, võib-olla ka pingevabamaks . et mul ei ole siis seda , ei, ei teki seda muret , et aga mis siis nüüd juhtub , kui , kui ma äkki näiteks kuivemaks muutun ja see võib juhtuda , see võib juhtuda ja on täiesti okei okay kasutada libestit , et siin on minu meelest hästi oluline see iseenda mitte piiramine , sest see paneb juba pressingu peale , kui ühest küljest ma ei märgu ja teisest küljest see , see abivahend , mis aitaks mind nii füüsiliselt kui ka vaimselt , tegelikult . ma jätan selle kõrvale , sest muidu ma tunnen ennast võltsina . et see on , see on arusaadav , ma mõistan inimlikult , kust see võib tulla . kingskriptid ja nii edasi ja nii edasi , aga aga sellest oleks hea lahti lasta mm , -hmm. sellest oleks isegi oluline lahti lasta , sest et see võib tekitada suuremat pinget , kui me tegelikult arvame . libestit kasutada on okei okay. , oluline on lihtsalt teada , millist libestit , millal kasutada , et kindlasti me ei kasutaks õlipõhist libestit , näiteks latekskondoomidega , sest mm -hmm. see muudab lateksi rabedamaks ja , ja kondoom võib puruneda veebaasil libestid on kõige nii-öelda jutumärkides lollikindlamad , aga seal oleks ka hea vaadata seda , milline on selle libestiku ostis . kui me oleme näiteks või kui keegi on vastuvõtlikum siis erinevatele tuppeärritajatele või kui tuppeseen on sagedamini korduv , siis glütseriin ja igasugused üldse sellised magusained võivad libestites ärritada tuppe ja võivad ka tuppeseent äh, vohama panna . uuringuid on kahjuks liiga vähe ja see , et uuringuid naiste seksuaalsuse või naise keha kohta on liiga vähe , on teadusele ma ütleks , et suhteliselt omane olnud väga kaua , sest kui me räägime seksuoloogiast ja naiste seksuaalsuse uurimisest , siis see on , on olnud väga-väga pikalt pigem reproduktsioonikeskne , ehk siis see , mis puudutab järglaste saamist , mis puudutab naudinguid , mis puudutab seksuaalset heaolu , mis puudutab ähm, anatoomiat , kusjuures mul on kliitorid kaasas , need jäid mu kotti . meil mm -hmm. oli enne just arutelu ja ma pakkusin , et sa raudselt võtsid kaasa . võtsin , sest ükskord ma unustasin , ma laserisse minnes unustasin nad maha . et seekord ma siis panin nad kotti , ma eeldan , et ma võtsin muidugi selle õige koti kaasa . aga , et ühesõnaga , tulles tagasi siia , libestid on okei okay. , oluline on teada , millist libestit , millega kasutada , ei soovitata kasutada näiteks ka silikoonipõhist libestit silikonmänguasjadega , kuigi ka siin on nagu vastukäivaid arvamusi , et mida kvaliteetsem mänguasi , seda , seda vähem see oluline on , ma pigem ei soovitaks , et veebaasil libestid on igati , igati toredad mm . -hmm. jah , ja avastada , mis endale sobib ja mis mitte ja see teine küsimus , et ma ei suuda oma peast välja tulla sellel hetkel oma peas oleme me niikuinii , see eks toimubki meie peas , eks , ja aga ma saan aru , mida selle , ilmselt ma saan aru , mida sellega silmas peetakse ja mindfulness on siin üks väga hea abivahend . ja noh , seksuaalne mindfulness on , ma ütleks isegi , et ta ei ole nii väga asi omaette , aga et siin on harjutusi , siin on praktikaid , millega tegeleda , mida harjutada . ja vahel meil ongi elus nii palju stressi , nii palju , ma ei tea , igapäeva asju , igapäevamuresid , et nad sõidavad sinna hetkesse sisse , et siis ma lihtsalt , ma ei anna endale hinnangut , ma ei ole pahane selle pärast . ahah , see mõte tuli , ma lasen tal minna , ma püüan jälle selles olukorras olla ja vahel ükskõik , mida me teeme , mida me püüame , see võib olla keerulisem , siin tuleb teinekord mängu ka , ma ei räägi sellest nagu selle küsimuse või juhtumi puhul , aga kui inimesel on näiteks aktiivsustähelepanu häire , siis sul võibki olla keeruline keskenduda mm . -hmm. kui sa paned kinni sul silmad , sul võivadki nagu mõte pressida , võib-olla aitab ja mitte ainult ATH puhul muidugi ja see ei ole kõikidel ATH , ATH-atel niimoodi , lihtsalt seda on päris palju jagatud . et silmside partneriga võib aidata , samas iga kord kõikidele see ei ole mugav , et ühesõnaga me leiame selle viisi sinna hetke tagasi tulla ja samas , et me ei pahandaks iseendaga ja ei oleks rahulolematud sellepärast , et mul nagu mõtted peas ringi käivad , sest noh , sellest saab selline nii-öelda loop onju , et mida ma hakkan kordama . Lori Proto on üks teadlane , kes mindfulness'i ja seksi teemat Äh, väga pikalt on ühendanud oma töös mm. . Ähm, saan sulle pärast saata ka mõned raamatu äh, killast, soovitused võib-olla yeah. , et Lullbrotot ma soovitan kindlasti lugeda ja jälgida , minu meelest on Instas ka . jah , Twitterist ja igatahes on , ma arvan , et on Instas mm -hmm. ka . rääkides naistest , täpsemalt naiste orgasmidest , siis minu meelest see on üks noh , muuhulgas ka paljude teiste teemadega , on üks nendest teemadest mille , mille kohta on mingitel inimestel lihtsalt nii väär ettekujutlus ja omast kogemusest võin ka öelda , et sellele aitab natuke ka liiga palju kaasa see , kuidas filmides ja näiteks ka pornograafias on ju äh, kujutatakse seda , kuidas naisena peaks su orgasm välja nägema äh, murrame need müüdid maha ja kas sa võiksid meile seletada no, , kui üldse on mingit sellist sirgjoonelist , et tõenäoliselt mitte , aga mis on need omapärad , mis võib-olla meestest meid eristavad ? mis on need omapärad , mis meid meestest eristavad ? esiteks ma ütlen , et üks , mis meid meestega , kui ma siis räägin bioloogilisest sünnisoost sarnaseks teeb , on see , et kliitori ja peenise anatoomia on tegelikult päris sarnane , nende ah. reaktsioon on tegelikult päris sarnane . kahjuks ma ei saa siin praegu animeerida . aga kui , kui me räägime nüüd kehalisest erutusest ja kehalistest reaktsioonidest , siis kliitor erekteerub samamoodi nagu peenist , ta läheb palju suuremaks , ta läheb palju sügavamale , et ta ei ole see väike roheline nupuke siin üleval mm. , vaid ta läheb äh, palju sügavamale , kui me seda näeme . see jah , ei ole võib-olla kõige õnnestunum mulaaž , et siis on igasuguseid toredaid asju , aga hea , et midagigi on . ja suur osa Gliitorist ulatub nii-öelda tuppe või siis tupeseinte . kui , kui räägitakse mingisugustest G-punktidest ja asjadest , A-punktid , G-punktid nii edasi ja nii edasi . see on ka palju mitmekihilisem , et ei ole olemas , okei okay. pigem ei ole olemas sellist asja nagu G-punkt mm , -hmm. not a spot , see on , see on selline närvilõpmate kogum ja väga palju sellest on jällegi seotud kliitoriga . ehk siis kui me räägime , et kliitoriorgasmid on mingisugused vähem väärtuslikud asjad , kui need päris tuppeorgasmid , siis ma väidaks , et need inimesed , kes niimoodi ütlevad , ei ole väga teadlikud anatoomiast , seda esiteks . aga et mis meid , mis naisi siis meestest eritab , eri , eritab <laughs> , eristab um, . ma ütleks , et meid eristab meestest vähem kui see , mis meil on sarnane meestega mm . -hmm. aga ma praegu ei pea anatoomiat silmas , ma pean nagu üldist inimlikkust silmas aga enamus naisi ja tõesti enamus , ma nende protsentidega väga niimoodi kindlalt ei taha mängida , need seitsekümmend , kaheksakümmend erinevate uuringute andmeil erinevalt , vajab kliitoristimulatsiooni selleks , et jõuda orgasmini , selleks , et kogeda orgasmi . ja see ei ole mingisugune , ma ei tea ma ei taha siin toiduvõrdlusi tuua , neid küll päris palju tuuakse , ma ei tee seda , et see ei ole kuidagi niisugune äh, pinnapealne närviline , oht te ei teagi , kui heaks need orgasmid võivad minna , orgasm mm , -hmm. see on , see on nagu päris , see on inimese kogemus . ja mind teeb hästi nukraks see , kui äh, , kui palju tuleb neid küsimusi ja neid kirju , et mida ma nüüd tegema peaks , et need orgasmid , mida ma kõige rohkem , ma kogen kliitriorgasmi , ma ei ole kunagi tuppeorgasmi kogenud , et kas ma üldse siis olen orgasmi kogenud jaa , oled , samas öeldakse ka seda , et ha, kui keegi küsib , et ma ei tea , kas ma olen orgasmi kogenud , et äh, küll sa juba tead , kui sa oled kogenud , ei pruugi teada , sest orgasmid on ka erinevad ja ühe inimese orgasmid on erinevad . ühe inimese kliitori orgasmid on erinevad , tuppeorgasmid , analseid orgasmid , mis iganes , aga väga suurt rolli jah , mängib kliitor üldse naiste seksuaalsetes naudingutes , naiste orgasmides ja kui me mõtleme näiteks selle peale , mida nauditakse sooloseksis , siis suurem osa naistest naudib sooloseksis kliitori stimulatsiooni jah , aeg-ajalt ka penetratsiooni vibraatori või tildoga , aga , aga kõige suuremat või , või kõige rohkem räägitakse kliitori stimuleerimisest ükskõik , on see siis pullet , vibraator või , või millega iganes . ja kui me mõtleme selle peale , et palju vähem on neid naisi , kes sooloseksis eelistavad ainult Tildot kasutada , sest et see ei paku mulle sellist naudingut või sellist tunnet , nagu pakuvad need mänguasjad , mis stimuleerivad minu kliitorit , siis miks me arvame , et partnerseks siis nüüd äkki see muutuma peaks ja okei okay, , ma saan aru , et seal võib olla see partnerite vaheline suhe ja lähedus ja , ja intiimsus ja see , kuidas inimene mind erutab , see on ka muidugi oluline teema . aga kui me , kui me peame silmas puhtalt seda , mida äh, , milline stimulatsioon seksuaalset naudingut pakub , siis ma arvan et, äh, , et võib-olla päris palju aitabki seda , seda mõtet shift ida see , et need asjad , mida ma sooloseksis naudin , need asjad tõenäoliselt on nauditavad ka partnerseksis . ja noh , me räägime siin praegu kliitorist ja , ja tupest ja , ja naiste anatoomiast ja samas ma tahan öelda ka seda , et seksimiseks ei pea olema ka kivikõva või erekteerunud peenist , et ühesõnaga see , kui peenis ei ole kõva , ei tähenda seda , et me ei saa seksida . ja seks on ka erinevad asjad , seks ei ole tingimata penetratiivne seks ja see on ka üks selline probleemide alge minu meelest või , või , või väga sageli , mille juurde me tuleme üha ja üha tagasi , et kui räägitakse seksist , siis vaikimisi peetakse silmas peenist tupest seksi ja siis imestatakse , et äh, miks naistel ei ole sama hea kui nendel , kellel on peenis , sest et see stimulatsioon on hoopis teistmoodi , eks ju , et see , ma ei tea , see oleks sama hea , kui , kui nagu mu hea kolleeg Maria Aabel ütleb , et kui äh, imestada selle peale , miks mehed ei saa orgasm kui neil munandeid äh, masseeritakse , eks ju . et ähm, , et võtta ja mm, üldse sellised äh, ka , ka füsioloogiat puudutavad pinged ja , ja ärevus ja ootused , noh , need on ka väga sageli sellist rahulolematust toovad ka suhetesse , et saaks nagu nendel teemadel ka rääkida esiteks avatumalt , füsioloogiat tundma õppida , mõista ka seda , mis on erutuse ebakõla , ka seda , et minu keha ei pruugi reageerida nii , nagu mu vaim tahab , ja vastupidi , mu keha võib reageerida , aga ma ei ole vaimselt erutunud . et ma ütlen , et need asjad pigem ühendavad meid , mis on rohkem sarnast kui erinevat , meestes ja naistes , ma pean silmas , et jaa , meil on anatoomilised , bioloogilised erinevused , kui paiksoolistest inimestest rääkida , aga aga ma arvan , et meid toetaks hästi palju ka see selline arusaamine , et et me oleme tegelikult palju sarnasemad , kui meile seda öeldakse , aga ma arvan , et sexual wellness industry teeb oma töö palju lihtsam ja palju tulusam ja palju tõhusam on müüa tooteid meestele ja naistele mm -hmm. järjest rohkem neid tootes , nii et see on ka kõik siuke huvitav ring , mis mm -hmm. tekib me korra puudutasime ka seksmänguasjade maailma ja ma tahaksin võib-olla puudutada seda häbi või sellist , ma ei tea , kas häbi või hirm või mis see õige sõna seal on , ju see on ka olukordi erinev , aga see selline ebamugavustunne või hirm tuua seks mänguasjuga paari suhtesse , sest minu meelest seda ka seostatakse järgi ka sooloseksiga , et kui ma olen üksinda , siis see on okei okay, , et , et ma ei tea , tüdrukud kinkisid mulle vibraatori ja üksinda on sellega fine teha ja siis , kui sa oma partneri asjale võtad välja , siis nad on nagu mingi oota , mis asja nüüd on ju , et räägime korraks sellest maailmast <laughs> . mul ei olegi pikalt midagi rääkida , seksmänguasjad ei ole konkurent , vaid sõber ja partner seksis , that's it , et nagu saage üle enamasti mehed <laughs> , aga et see on see , see on , see on naudingu osa , see on fun , see on tore . see , kui ma , ma ei , ikka tulevad mingid toiduvõrdlused , ma ei taha neid teha <laughs> . kuidagi jah , need on asjad vist , mida , mida ka nagu vähemalt mina naudin <laughs> toitu . et see , kui ma , kui ma nagu , ma ei tea , salati juurde toon mingi komponendi veel , see ei tee seda kuidagi halvemaks , see võib ta palju rikkalikumaks teha , et . et ja , ja kusjuures seoses veel mänguasjadega ja sooloseksiga on vahel ka see teema partner suhetes , et ma ei tea , kuidas oma partneriga rääkida sellest , sest ta peab seda petmiseks . oh, oh , vau mm, , jah , ja jälle ma ei , ma , ma väga julgustan sellistel teemadel rääkima ja küsima ja neid teemasid avama ja neid küsimusi esitama , et see ei ole naeruväärne ka nõme , et inimestel need küsimused on lihtsalt kurb nukker ja kohati ka ärritav on see , et keegi nendest , nendes inimestes neid küsimusi tekitab , et mis mõttes petmine . see , et mina nagu omaenda keha naudin ja omaenda seksuaalsust naudin , oma aega niimoodi sisustanud , kuidas see on petmine , et see on ka sihuke hull , sihuke egotsentristlik lähenemine , et ainult mina pean olema see , kes oma naisele naudingut pakub ja, ja sageli äh, sa ei ole see . ma ei taha öelda , et , et see ongi alati nii või tavaline , aga sageli ka need inimesed , kes , kes nagu ei suuda sellest äh, , sellisest kitsast vaatest välja tulla äh, , võivadki põrkuda . Uh, selle vastu , õigemini olla need inimesed suhtes , kes piiravad oma partnerit ja nad ei , ei ole valmis ka oma partnerile pakkuma selliseid naudinguid nagu partner sooviks , partner võib-olla ka ei , ei julge sellistele inimestele väljendada seda ja siis ta saab uuesti seda enesekindlust , et näed , tal ongi nii , see on ka kusjuures orgasmide öö, teesklemisega sama asi mm , -hmm. et partner saab järjest kinnitust , et näed , tal on ju hea , näed , ta ju sai orgasmi , kõige , kõige nukramad ja ausalt öeldes vihale ajavamad case'id on need , kui sageli jälle naised tulevad kas coaching ule või siis lihtsalt kirjutavad Instasse , et mida ma peaksin tegema või mis mul on viga , et mu partner , ma olen umbes kümnes , vahet pole , mingi lambi number kaheksas , kümnes , kahekümnes partner oma mehel ja ta ütleb , et teised on kõik orgasmi saanud , sina ainult ei saa mm. ja siis ma tahaks nagu kümme korda sisse-välja hingata , kõigepealt kallistada seda naist ja , ja võib-olla <laughs> öelda ka , et suure tõenäosusega okay, . No esiteks on jah , võib-olla see , et inimene bluffib , teiseks on variant , et suure tõenäosusega võib-olla väga paljud sinu partneritest on feikinud orgasme ja ma ei saa öelda , et kõik , sest inimesed tõesti kogevad orgasmi erinevalt , naudivad erinevaid asju , mida iganes . aga öelda oma partnerile , et mine tee endaga midagi , kasvõi kaudselt , sest et kõik teised naised on orgasmi saanud ja see inimene võtabki selle omaks usubki seda , et näed , nii vägev mees , teised kõik kogevad , orgasm , mina üksinda ei koge . siin on nii palju valesti , et ma ei teagi , kust otsast pihta hakata , enne läheb päike looja , kui selle analüüsimisega lõpuni jõuaks . kusjuures see narratiiv , et , et kõik naised enne sind on , et neile on nii sobinud , selle peale mul on küll alati see reaktsioon , et või noh , mitte alati , aga et minul tekib see reaktsioon , et , et noh , tõenäoliselt seal on ka palju neid , kes pole sinuga ka lihtsalt ausad olnud ja minu meelest , mis siin nagu võiks kõlama jääda , on see , et ükskõik , olgu see siis kas seksmänguasjade või orgasmidega või mis, mis iganes see teemaga ei oleks , kas see mõte , et kui sa oma partneriga oled mingisse nagu rutiini või asja juba saanud ja näiteks oletame , et , et sul on kui sul on tekkinud ka harjumus vahel neid orgasme teeselda , siis see ei ole ka minu meelest see koht , et , et nüüd ma juba alustasin sellega , millal ma lõpetada saan , et üleüldse selline avatus , et iga kell sa võid olla mingi ja ma nüüd tahaks hoopis teisiti teha või et räägime uuesti nendest asjadest . et nii nagu no nagu nõusolekuga me rääkisime , et see on kestlik asi , see, see , seda saab alati üle kinnitada , nii saab ka mingeid erinevaid soove või eelistusi alati , alati muuta , et vahel lihtsalt jääb kuidagi selline tunne , et ma juba et see on nagu ülinormaalne just ka see , et sa ei avasta ennast ühe ööga ära ja nüüd on kõik selge , on ju , et see tegelikult on , on , on kestlik protsess . ja on küll kestlik , kestlik protsess , see on ülinormaalne ja ka seda , et isegi kui need kaheksa , kümme , mis iganes partnerit on kõik sarnasel moel nautinud , sa ei saa eeldada , et järgmine mm -hmm. partner naudib sarnaseid puudutusi . jälle piir on mõtteviis ja jälle see , et me eeldame või see , et mulle meeldivad sellised puudutused järelikult teisele inimesele ka mm . -mm. hästi palju eeldamist , millest oleks kohe lahti lasta , onju . meil on veel üks küsimus , mis kõlab nii , et miks seks naise jaoks ikka valus on , kui see pole enam esimene kord ja ei ole ka pikemat vahet jäänud vahekordade vahele ? kas sellisel juhul on ka juba probleem , millega peaks naistearsti juurde minema ? ma arvan küll , et kui seks on valus , siis esimene soovitus mul oleks küll naistearsti poole pöörduda , et siin võivad olla erinevad põhjused . ja mina ei ole meedik ja , ja see , see biomeditsiiniline pool ei ole äh, minu ekspertala , mis puudutab seksuoloogiat . aga jah , et naistearst võiks olla kõige esimene külastus või kõige esimene koht siis , millest alustada , et kui näiteks äh, noh , võivad saada kinnitust , mingisugused öö, oletused või mingisugused meditsiinilised küsimused , kui need saavad vastupidi , noh , ei leia kinnitust , siis võib-olla seksuaalterapeut on see inimene , kellega ja , ja tegelikult võivad need asjad olla ka paralleelselt . sest et mm -hmm. see , et mul juba on valus seks , tekitab ka psühholoogilisi tõrkeid päris palju . et aga võiks alustada jah naistearstist ja siis vaadata , kas saab seksuaalterapeudi , just nimelt terapeudi aga mulle tunne , et selle naistearsti juurde minekuga öö, on tihti ka natukene sellist kõhklust , et kas see on piisav asi , millega minna , et no ma ei tea , vaata võib-olla see on , võib-olla see on meie meditsiinisüsteem üldse , võib-olla see on minu kogemus , aga et et noh , ikka nagu a la , kui lähed väikse kurguvaluga arsti juurde , arst võtab suhu , ütleb , pole sulle häda midagi , mine koju tagasi , on ju , et siis naistearsti no, juures on see kuidagi minu meelest eriti hull . eriti kui noh , sa ei ole palju käinud varem , võib-olla sul on just seesama teema , et sul on olnud valus , sa mõtled , kas peaks midagi kontrollima . mida sa ütleksid neile noortele , kes et see hirm ja ärevus on täiesti okei , et see on täiesti arusaadav ja kui me räägime noortest , siis äh, suur tõenäosus kohata toetavat ja toredat naistearsti , ta võib olla ka ämmaemand , ta ei pruugi alati olla , no vist naistearst on noorte nõustamiskeskustes ja neid on üle Eesti päris mitmetes kohtades , küll paraku suuremates linnades . et Eesti Seksuaaltööliste Liidu kodulehelt leiab noorte nõustamiskeskuste kontaktid ja seal on välja õppinud spetsialistid , kes oskavad noortega töötada , kes , kes oskavad läheneda väga noortesõbralikult ja , ja ma ütlen , et see , see ärevus ja hirm on täiesti okei , täiesti normaalne , lihtsalt sellest saab üle ja mida toetavam ja toredam see esimene kogemus on , seda , seda parem ju on . sinna saab ju ka minna , kui sa oled alaealine , ilma et sa peaksid , no kõige hullem on see , kui sa pead oma emal olema , et ja palun pane nüüd läbi perearsti mulle mingi saatekiri mm . -hmm. mina olen ise seksuaaltervise kliinikus käinud , see mis Mardi ma tänaval on ja seal ka kõik korrad on , noh , et sa saad ise otse helistada , otse minna , hästi diskreetne , et ka kõik need kohad ju , mis seal lehel on , on , on . ja , nad on kuni kahekümne kuue aastastele , kui seksuaaltervise kliinik , nüüd nad kolisid Aa, ja tee ühte . Nad on tee ühest , vot , et nad olid jah eh, Mardi tänaval hästi pikalt , aga siis , kui ma ise veel liidus töötasin , kuigi me töötasime seal teisel korrusel , tegelesime seksuaalharidusega . aga jah , et nemad leiab nüüd tee ühest ja Tallinnas on veel päris mitmed noorte nõustamiskeskused ja , ja nad on , sinna ei kaasata , selles mõttes , sa ei pea lapsevanemad saama luba . sa saad iseendale aja kirja panna , seal on suhteliselt lühikesed järjekorrad , mõned ajad on ka sellised nii-öelda drop in ajad , et kui on kiiresti vaja minna , et siis saab sinna ka ja kuni kahekümne kuue aastastel on see teenus tasuta mm . -hmm, mm -hmm. äh, liigume viimase sellise teemaplokina äh, rasestumisvastaste vahendite juurde lihtsalt ka selle tõttu , et küsimusi sel teemal oli palju ähm, . millised rasestumisvastased vahendid peale kondoomi mõjutavad kõige vähem vaimset tervist ja hormonaalset tasakaalu ? no siinkohal me ka peamiselt räägime tõenäoliselt pilli- nagu mulle meeldib öelda . valdkond , kus ma tunnen , et informatsiooni tuleb eri allikatest nii palju ja üliraske on orienteeruda , et aru saada , mis see õige asi on , mis on võib-olla mu müüt mm . -hmm. keeruline on , keeruline on selles mõttes , et ega need arutelud , osalt on täiesti õigustatud , mis puudutab erinevaid kõrvalmõjusid ja , ja muud heaolu lisaks sellele , et mul ei ole rasestumisohtu ähm, . aga paraku nii kindlat rasestumisvastast vahendit , kui on hormonaalsed vahendid äh, , meil teist ei ole ja noortele soovitataksegi ka topeltkaitset väga ka sageli , see on siis hormonaalne vahend ja kondoomia , samas kui üks hormonaalne vahend ei sobi , ei tähenda seda , ei tähenda see seda , et teine vahend mulle ei sobi . ja horm , hormonaalsed rasastamisvastased vahendid ei tähenda ainult pille , see võib olla ka emakasisene spiraal , et see , see hormoonide eraldumine on siis hoopis teistmoodi . ja muidugi hästi kaua on meil räägitud seda , et spiraale ei paigaldata sünnitamata naistele , tänapäeval paigaldatakse küll , et see ei ole mingisugune probleem . et neid vahendeid võiks katsetada erinevaid ja vahel paraku ongi nii , et ükski hormonaalne vahend ei sobi . ja siis jääbki üle , kas kondoom , noh , võib ka katsetada vaskspiraaliga , mille kaitse on ka päris kõrge . aga jah , et , et paraku ei ole väga-väga head alternatiivi , eriti juhul , kui rasestumine ütleme nii , et vahel võib-olla niimoodi , et ma otseselt ei planeeri seda rasedust , aga mul ei oleks ka midagi selle vastu , muidugi peab ka partneriga niimoodi mm -hmm. olema , et tal ei oleks midagi selle vastu , et see ei ole nagu ühe inimese otsus . et sellisel juhul on võib-olla mängumaad rohkem ja on olemas ka selliseid monitore , ma ei ole sellest väga teadlik mida on ka naistearstid heaks kiitnud koos mingisuguste , noh , ta on sisuliselt ikkagi kalendrmeetod , aga see eeldab seda , et inimene tunneb oma keha väga hästi , et mensturatsioonid on väga regulaarsed ja nii edasi ja nii edasi , et, et , et kui ma veel ei ole esiteks väga teadlik sellest , ei taju oma keha , mensturatsioonid ei ole , ei ole regulaarsed ja kui ma tegelikult , noh äh, , ei taha rasedaks jääda , et siis äh, siin jah , nagu väga palju alternatiivseid soovitusi paraku ei ole mm -hmm. . seoses pildidega tuli ka selline küsimus , et kas jutt , et pildidega kaob isu seksi vastu ära , vastab tõele või on pigem ülepaisutatud ? see on hästi individuaalne , jälle hästi individuaalne kõik need kõrvalmõjud , mis võivad olla , nad võivad ühel inimesel olla , teisel inimesel ei pruugi olla , mõnel võivad ma ei tea , kõik need suuremad kõrvalmõjud olla , mõnel ei olegi midagi eriti tunda või tajuda , et see on hästi-hästi individuaalne ja, ja , ja iha kui selline , kui me räägime ihast ehk siis soovist seksida , ta sõltub palju enamatest asjadest kui hormonaalne rasedastamisvastane vahend , ja see võib mm -hmm. seda mõjutada , aga ta ei pruugi seda mõjutada . et iha kui sellist mõjutab , me räägime siis no, desire , eks ju , et mina väga ei kasuta väljendit , ma ei tea , libido või , või äh, drive oma töös , sest see ei ole asi , ilma milleta , seks ei ole midagi , ilma milleta me ära sureme , eks ju , nii nagu on toit ja vesi ja hapnik mm . -hmm aga et äh, iha ju sõltub esiteks sellest , et kui ma, näiteks , kui me räägime partneri suhtest , siis et see suhe mulle turvaline , et äh, minu nauding , ma tean , et seks pakub mulle naudingut , et see meeldib mulle äh, . ma tean , et mul on sobiv kontekst , ehk siis kui mul on , ma ei tea , teised inimesed ümberringi või ma ei saa seda seksuaalselt erutavat stiimulit kuidagi nagu ihaks lasta ümber või üle kasva , ümber välja kasvada , mis iganes , et ühesõnaga äh, , et ta on selline ringjas mudel ähm, , kui me ihast räägime , kus mitmed asjad mõjutavad üksteist ja see hormonaalne rasastamisvastane vahend , jah , ta võib olla üks nendest äh, . aga tõesti , ma arvan , et ta sellisel määral on ülepaisutatud ja ma ei taha öelda seda , et kellelgi ei ole sellist kogemust või ei saa olla aga jah , et seal võib olla , võib olla mitmete asjaolude kokkulangemist , mida , mida me võib-olla paneme ühe asjaolu arvele , aga tegelikult on seal mitmeid muid asju ka , et see vajab natukene lähedasemat või natuke lähedal , lähi , lähipilku . lähipilku , et seda uurida mm . -hmm. kui seda arstil käimise teemat korra laiendada , noh , minna kaugemale ainult rasestumisvastastest vahenditest , vaid üleüldse seksuaaltervise juurde , siis räägime korraks sellest suguhaiguste kontrolli minekust , mis on üks selline asi jällegi , mis minu meelest kuidagi lükatakse täiega vaiba alla . üritatakse silmad kinni panna , et seda pole olemas ja , ja see teeb ka selle nii palju raskemaks , et sellest ei räägita , sest see tundub midagi sellist nagu täiesti eraldiseisvat , mida ma pean veel ette võtma ja muretsema . millal üldse peaks minema suguhaiguste jaoks kontrolli ? no kõige lihtsam on öelda , et siis , kui on olnud kaitsmata vahekord või kui meil on uus seksuaalpartner , kellega me siis alustame nii-öelda seksuaalsuhet või ka siis kui inimese seksuaalsed valikud , ühesõnaga , et tal on palju partnerid või on näiteks seksipeod , millel ma osalen , et siis on ka hea kontrollida . seksipeod on täiega normaalsed asjad , mis iganes on kellegi valik , aga et siis on ka see kontroll omal kohal , aga et lihtsalt igaks juhuks iga nelja kuu tagant kontrollis käia , noh , sellel ei ole mõtet , et see oleneb minu seksuaalsetest valikutest , minu seksuaalelust , ka nendest kokkulepetest partneriga , jah , aga jah , et kui on kaitsmata vahekord olnud või kui on soov uue partneriga loobuda , siis näiteks kondoomist , et siis võiks küll kindlasti kontrollis ära käia , peaks siis jah . Mm -hmm. no igal juhul ka need raamatusoovitused , millest sa mulle siin episoodi keskel rääkisid , saame kuulajatele alla linkida , kes tahab uurida ja minu meelest see on ka täpselt selline teema , et no me ei saa pooleteist tunniga rääkida ära kõike , seal on nii palju eri valdkondi , millesse sa saab veel süvitsimine , nii et loodetavasti see vestlus vähemalt tegi kellegi jaoks selle otsa lahti või tõi selle teema kuidagi jälle nii-öelda siia äh, aju ette , mulle meeldib öelda , et, et , et sul on see meeles , võib-olla sul on ka mingid mõtted , millega sul ei ole olnud igal juhul igasuguseid resource me ka siia episoodi alla lingime . suur-suur aitäh sulle , Kristina , et sa tulid mu ka sel teemal vestlema . me hakkame nüüd koos lõunatama , meie podcast'i sponsor Vapiano on meile ka mõnusa lõunasööki valmis pannud , mis peaks iga hel- , iga kell ka sealt uksest meile sisse saabuma . ja mul on sul kindlasti ka siis veel palju personaalseid küsimusi , mida ma kaameras võib-olla ei julge küsida . tead , kallis , ma ei jõua poole kuuesele rongile . <sus> aitäh sulle kutsumast !